bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps dieseis di mart, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janrey Derks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, den Parlamento di Aruba trata ley di settlement di Aruba Music Festival. Tambe, bloke sindical a entrega manifesto contra di e ley di prestatie management. Ademas, den e districto di San Nicolas a tuma lugar e marcha cultural. Y den internacional, Gianni Infantino reeligi como presidente di FIFA. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe mainta e bloke sindikal komponí pa sada, spa, sepa, Simar i FTA a sali for di Wilhelmina Park rumbo pa Bestuurskantoor pa asina entregá nan manifesto kontra di e lei di prestatie management ku a drenta na vigor na inisio di aña. Presidente di sindikato sada, Edward Maduro, den nòmber di direktivanan a lesa nan preokupashon pa e promé mandatario di Aruba Evelyn Wever-Croes ku a risibí e manifesto. Na vários okashon sindikatonan sepa, Simar, spa, FTA i sada a informá Minister President ku nos no ta karga e Landsbesluit Prestatiebeoordeling Overheidspersoneel AB 2022 number un seis sinku. Esaki ta wòrdu reforsá mas último dianan unda ku bou di trahadornan di gobièrnu ta ta reina hopi deskonfiansa i insiguridat. Ta ku un berdadero lástima pa nos ta tuma nota ku gobièrnu di Aruba no ta tene kuenta real ku e preokupashonnan di e sindikatonan i nan miembronan. Nos tur akinan, miembronan, trahador di gobièrnu, ta eksihí lo siguiente. Unu, pa respetá pa respetá trahadornan di gobièrnu pa ku nan derecho na stabilidat di trabou i entrada. Dos, pa un gobièrnu ku kier papia di rèspèt berdadero no sigui ta imponé pa su trahadornan akseptá un sistema asina ku no sa di antemano ku lo perhudiká e trahadornan. I di tres, pa gobièrnu den su ròl komo dunador di trabou ta sinsero i transparente ku sindikato den representashon di su miembronan den temanan manera esaki, esta prestatie management systeem ku tin konsekuensianan asina pisá ku pa e ku posishon hurídiko di e trahadornan i su futuro. P'e motibu aki tambe nos ta bisa, uno, nos tur ku ta pará aki dilanti kier konfia ku loke a sosodé na binti binti unda gobièrnu a imponé medidanan riba empleado públiko no bolbe ripití i ku tampoko ta sigui hasi daño na e trahadornan. Nos miembronan ta exigí gobierno pa revoká e ley aki. I e último punto, Pa gobierno informa nos como sindicatonan cu e ley a wordo revoca no mas tarda cu djaluna 20 di maart 2023 pa cuator di atardi. Si en caso sindicatonan sepa, sada, Simar, spa y FTH no haya e reaccion positivo pa e fecha menciona, for di akinan caba nos ta informa cu nos lo bolbe convoca un accion di protesta djamars 21 di mart 2023 pa ochor di mainta pa exigi un contesta. Atentamente e sindicatonan ariba menciona. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a ricibi manifiesto for di man di presidente di sada, Edward Maduro, y ta indica locual gobierno lo haci en cuanto e situacion aki. Den nomber di gobierno, danki pa entrega e manifiesto. Nos lo tumele den consideracion y nos lo percura pa tin un contesta. Di kere di awo caba loke si mi por bisa ta cu e puntonan cu worde treci padilanti nos ta subraya nan. Derecho di trahador, stabilidad di trabou, Ta kosnan ku pa nos semper ta ta punto di salida. Ke mester mi ke subrayá pa kuminsá i mi ta sigur ku na mesa nos ta sali afó. Un sistema di evaluashon uniforme pa gobièrnu no ta un kos ku ami ni Minister Arends a bin kuné. E ta un petishon ku a bin di empleadonan públiko mes, ku a kritiká ku tin departamento ta evaluá i tin otro departamento no ta evaluá. Un ta apliká un sistema, otro ta apliká otro sistema i trahadónan por wòrdu perhudiká. Otro empleadonan públiko den enkuesta a indiká ku nan ta wòrdu perhudiká pa nan hefenan. Paso no tin un sistema uniforme di evaluashon i hefe por wanta nan atras. Otronan a reklamá ku tin biaha nan tin ku wara tres, kuater o sinku aña pa e hefe hasi un proposishon pa nan wòrdu promoví, un bevordering. Anto e ora pa tene komo kontesta tres aña so bo por bai bèk. Ta kosnan ku tur empleado públiko konosé. P'esei mester bin un sistema uniforme, un sistema husto ku tin tur e garantianan i protekshon di trahadónan ankrá den dje. Ami ta para pa algu asina. Pues si den e sistema aki ku a bin tin kosnan ku tin ku kambia, sigur, sigur nos lo kambia nan. Ke men duna nos tempu, nos ta trata boso petishon i nos lo zòrg pa tin un kontesta pa bosonan promé ku e tempu indiká i pa manera mi a bisa semper, na mesa nos lo sali afó. E ta algu ku nos kier, gobièrnu kier, Sindikato tambe indiká ku no ta kontra un prestatie management systeem as such, ta kontra ku sierto aspekto di dje, ke mi ta kere nos tin hopi espasio pa nos por sali afó papiando di e puntonan ku ta hasi doló. Pues esei mi ke invitá bosonan tambe pa esei i promé ku e fecha indiká boso lo a enkontr'es. Ora nos bolbe nos tin mas noticia, entre otro Minister Dangui Oduber ta duna su punto di bista riba e reunion den Parlamento awe. Keda cu nos, nos tin mas informe una bes nos bolbe. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci Na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di STEPS ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. STEPS ta konsistí di tres paso. Paso uno, Entrevista ku un enkuestador. Paso dos, Midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Djaweps mainta, Prome Minister Evelyn Wever-Croes, Minister Dangui Oduber i Minister Xiomara Maduro tabata presente den Parlamento pa por trata un lei ku ta atendé ku e settlement den kaso di Aruba Music Festival, AMF. AMF ta un festival ku Aruba tabata konosé te ku aña 2009 ku a drenta na vigor i ku hopi turista i a generá un desaroyo ekonómiko di komo nuebe miyon dòler pa e añanan ku e tabata den efekto. E festival aki tabata di gabinete Nelson Orlando Oduber Cuatro, di kual e minister enkargá e tempu ei tabata señor Eddie Briesen. Minister Dangui Oduber ta elabora riba e mocion cu a tuma lugar awe den Parlamento di Aruba. So aki caso a cuminsa for di añanan 2002 caba cu e prome contrato a wordo firma entre ex-minister Briesen como minister di Turismo y e grupo di Lee Tofanelli and Associates pa organisa music festivals. Nan a firma e prome contrato na aña 2002 pa cuater evenemento, despues na 2004 nan a prolonga e contrato pa organisa cuater otro music festivals y despues nan a prolonga esaki pa di tres biaha pa organisa e siguiente edicion y eynan e problemanan a cuminsa paso. Mientras tanto, na aña 2009, manera ta conoci, a bin cambio di gobernacion, gobierno di AVP, partido AVP a gana eleccion na 2009 y nan a drenta gobierno y nan a tuma e decision e tempo pa no honra e contrato, pa no sigui organisa music festivals, y nan a informa e grupo di Lee Tofanelli and Associates cu nan ta bay kibra e contrato aki pasobra nan no ta di acuerdo cu esaki. Consecuentemente, e grupo di Lee Tofanelli and Associates a entama un caso contra gobierno di Aruba paso nan a claim cu nan tin un contrato cu ta legitimo, un contrato cu gobierno di Aruba mester cumpli cu ne. Gobierno di tempo tin un otro opinion y dia 22 di november aña 2016, tres hues a duna un uitspraak, a duna un sentencia riba e caso aki, a duna e grupo di Lee Tofanelli Associates rason cu gobierno di Aruba mester honra e contrato y no kibra esaki. Loke a conduci cu awe nos ta tratando e ley aki ta pasobra un contrato cu mester a wordo honra, no a wordo honra, sino e contrato a wordo kibra, un caso a wordo entama y tres hues a duna e grupo di Lee Tofanelli rason y nan e negociacion a cuminsa pa yega na suma cu lo mester wordo paga pa e daño cu a wordo haci door di kibra e contrato. Y mi tin cu bisa remarcabel ta cu durante e ultimo siman aki nos a mira miembro di fraccion di MAS y tambe fraccion di AVP expresando na medio di prensa y bisando cu e ley aki ta trata cu coalicion ta presenta e ley aki pa asina yuda ex-minister Briesen pa nos exonera ex-minister Briesen, pa yuda pa no paga e claim di 2 punto pico miyon florin cu tin contra Land Aruba. Y bo ta lamenta expresion cu ta wordo haci sin e miembro di parlamento di fraccion aki ta educa nan mes, informa nan mes kico ta e decision cu a wordo tuma tempo gobierno di AVP ta den gobierno. Paso awe nos a presenta den parlamento un carta cu a wordo firma pa gobierno di AVP, den caso aki ex-minister De Meza, caminda ta tin un vrijwaringszaak contra ex-minister Briesen pa tene ex-minister Briesen personalmente responsabel pa e daño financiero cu a wordo cometi contra e grupo di Lee Tofanelli Associates. Y den caso aki, dia 24 di april di 2017, ex-minister De Meza, formando parti di gobierno di AVP, ta tuma decision cu ta trek in e vrijwaringszaak aki pa no tene ex-minister Briesen personalmente responsabel pa daño financiero. Parlamentario di diferente fraccion den parlamento ta duna un punto di bista riba loke ta trata e reunion cu a tuma lugar awe mainta. E carta aki a bin despues cu un carta wordo despues cu un carta wordo entrega na prome instante pa mesun AVP cu a bay tras di persecucion pa señor Eddie Briesen. Y na final, e carta cu a bini ariba, como caba di lesa, cu nan ta para e persecucion ariba Eddie Briesen, di con. E motibo pakico nan a para e persecucion ta pasobra cu OM a manda un carta y den e carta OM ta splica punto pa punto tur e ponencianan cu nan tin tocante di señor Briesen tabata robes y no ta hechosnan. Y den e carta e ta splica tambe, OM ta splica cu no tin sentido pa persigui señor Briesen, pasobra e ta bisa no tin un strafrechtelijk of tin onvoldoende materiaal pa por tin un strafrechtelijke vervolging ariba señor Briesen. Bo tin partido MEP sali ta bisa cu Hof ta exonera Eddie Briesen y ora cu bo ta wak e documentonan, ora bo ta wak e sentencia di hues mes den e caso aki, e ta verwijs e caso back pa GEA y esey ta significa cu Hof no a exonera Eddie, anto e caso lo mester continua. I esei ta nifiká ku tin un kaso importante ku mester wòrdu hibá, tin un pregunta importante i esei ta na interes di ken señor Eddy a traha. Pasobra ora ku bo ta wak kon e kontrakt aki a bai, kon lukrativo e tabata ta pa e kompania, etcetera, etcetera, e ora bo por puntra bo mes si e kos aki a kohe e kaminda ku e mester a tuma. Anto for di e punto di bista ei, e ora bo ta bisa ku simplemente ministernan no kier atendé ku e pregunta aki, parlamentarionan kier ripití e talking points ku partido ta duna nan, osea ku Hof ta eksonerá señor Eddy Briesen i esaki simplemente ta un mentira. Bin splika pueblo dikon nan no a bai den kasashon i dikon nan no a kumsa e kaso pa persiguí Eddy Briesen penalmente. E kontesta a bin. Mike Eman lastimamente no tabata tin e korahe pa drenta den sala i kontestá, pero Mike de Meza si hasi esaki. Dos kos pueblo mester konsiente di dje. Mike de Meza a bisa na 2016 el a disidí No, na 2017 el a disidí, esaki ta e komprobante, ku e no ta bai persiguí Eddy Briesen mas. Na e momento ei nos tabata na porta di elekshon i esaki a wòrdu sumití na den e kaso di hoge beroep pa bai wak kiko e huesnan di hoge beroep lo tuma komo desishon pa ku e parti selahandel segun e proseduranan di contabiliteitsverordening. Anto e tres huesnan a disidí ku nan no ta tuma un desishon riba esaki pero ta indiká ku lo mester bai un kaso den eerste aanleg. Anto e ora ei, e tempu ei, promé ku elekshon a disidí di zi af pa kuminsá un kaso den eerste aanleg, ya ku nos ta den porta di elekshon. Anto e ora ei warda pa elekshon tuma lugá. Anto e esun ku ta bira minister di turismo i e gobièrnu ku ta sinta e ora ei, si ta e mesun gobièrnu òf un gobièrnu nobo, lo disidí si ta bai kana e kaminda aki. Loke mi ta haña lamentabel sí, Ta e diferente pianan ku e lei aki a haña den den media, den social media, mas tantu dor di oposishon, pa bisa ku nos ta bai skapa kabes di un eks minister na momento ku mester vota bivoorbeeld pro pa e lei aki. Niun kaminda den lei ta papia di eksonerá niun hende, niun kaminda ta papia over di skapa kabes di niun hende i lokual a sali afó awe ku a bin dilanti ta ku e eks minister tempu ayá di turismo cu a forma parti di gobernacion di avp, cu por cierto a sigui despues cu e minister cu a termina e contract, el a tuma e cartera di turismo. El a bisa, el a indica tambe den su betoog cu n'e momento cu nan por a hiba e ex minister Eddy Briesen dilanti pa responsabilise pa e perdida cu gobierno a hiba den apelacion, e mes a dicidi di retira e keho aki, locual a haci cu a stop E proseso pa por a wak si por responsabilisa e ex minister aki. E ta hopi importante pa komprondé ku e lei ku nos ta tratando ta trata di un machtiging pa e minister aktual, señor Oduber, Dangui Oduber, pa por yega na un schikking, pa yega na un akuerdo i pa paga e schadevergoeding ku nos debe dor di a pèrdè e parti aki. I pa loke ta trata e minister, manera por a komprondé durante e reunion, El a wordo exonerá p'e tempo ei pa gobierno di Eman y den e caso cu minister, ex minister Mike de Meza, unda cu nan bisa no no mester a pasa pasobra e abogado profesionalnan a bis'el cu no tin caminda pa cana y lo nan lo no gana e caso. Dus pa es motibo nan a kies pa lema e vrijwaring y asina aki pa por a sigui y bay deal cu e organisadornan, esta Lito Vanelli, pa yega na un acuerdo di pago. Keda ku nos paso ora nos bolbe Minister President ta bishita Skol Santa Famia relashoná ku Dia di Himno i Bandera. I tambe Sint Paulus School su marcha kultural tabata uno eksitoso awe mainta. Aki rato nos te bek. E ta mi nieto. E ta mi subrino. E ta mi amigo. E ta mi cuña. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Sinti bo orguyoso ku huntu nos ta rekuperando, ku nos ta hibando nos pais bèk den bon direkshon. Hisa bo bandera i ban selebrá nos himno i bandera manera nos so por. Sali, bishitá tur aktividat den famia i sinti bo orguyoso di ta un Arubiano. Union ta e forsa di nos baranka tan stimá. Na kaminda pa selebrashon di Dia di Himno i Bandera, Prome Minister bishitando skolnan pa mira kon nan ta preparando pa e dia importante aki. Djaranson a toka turno na Kolegio Santa Famia na Pos Chikito, kaminda ku Prome Minister a dialogá i interkambiá idea ku klasnan sinku i seis. Na kaminda pa Dia di Himno i Bandera mi ta bishitando skolnan pa mira kon nan ta prepará pa e dia importante aki. Awe a toka turno na Kolegio Santa Famia aki na Pos Chikito, den kual mi por a dialogá i interkambiá di idea ku klasnan sinku i seis. Mester bisa ku nan ta hopi bon prepará, nan sa Hopi di Aruba su historia, historia di nos himno, nos bandera y pakico tambe nos tin mester di tin un himno y bandera, pero principalmente pakico mester stima nos himno y nos bandera, nos mester keda haci maximo posibel pa nos por yuda Aruba por bay padilanti. E tawata ta un bunita mainta, nan a haci hopi pregunta di Di tur tur sorto di pregunta ku nan nan tawta kier nan por a hasi i mi ta weita ku kinanan tin un par di hoben potensial pa drenta politika tambe den futuro. Mi ta gradisí kabesante señor Kelly pero tambe dosentenan di vijfde ku zesde i henter e skol pa e atenshon ku nan ta duna e muchanan i espesialmente e atenshon ku nan ta pone na importansia di inkulká den nan e amor pa nos himno, nos bandera i nos Aruba. Feliz dia di himno y bandera di Colegio Santa Famia! Marcha Cultural, un iniciativa di Sint Paulus School pa engrandece e participantenan na e celebracion cultural. Y e enfoke aki ta riba e hobennan y den e oranan di mainta diferente scolnan a subi caya di San Nicolas pa tuma parti di e marcha cultural aki. Awe mainta, kayanan di San Nicolas ta yená ku muchanan di diferente skol ku a tuma parti di e marcha kultural. E marcha aki a ser organisá pa Sint Paulusschool i a konta ku partisipashon di Kolegio Santa Teresita, Rayo di Solo Kleuterschool i Skol Kaiketio. E grupo di muchanan a sali di Sint Paulusschool mes direkshon Lagoweg via Carnaval Village, subi Hendrikstraat i a terminá na Sint Paulusschool bèk. Segun direktor di Sint Paulusschool, señor Randy Arends, e intenshon di e marcha aki ta pa engrandesé partisipashon kultural bou di e grupo hóben i ta ekspresá e emoshonnan pa ku e resultado di e Marcha Kultural 2023. E biaha e emoshonnan ta hopi mas halto, nos tin hopi mas mucha riba kaya, hopi mas ambiente, hopi mas músika. Pues e entusiasmo ta super grandi, nos ta hopi kontento pa wak e kantidat di públiko bani kaminda. Bon, awor aki un tiki, bo sa, ban wak si tur kos ta kana na òrdu, nos mester a wanta un rato pa e kleuterschool drenta tambe, nan ta ful patras. Dus awor aki mi ta un tiki mas trankil kaba, tur hende ta riba kaya, tur hende ta pasando bon. E marcha cultural a conta cu presencia di Minister di Enseñansa Endy Croes y tambe Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes y ambos a comparti algun palabra tocante e mainta exitoso aki. Sigur hopi bunita, nos a bin San Nicolas pa apoya e marcha cultural aki. Manera cu el a wordo presenta na nos, nos a duna sosten di biaha y bunita cu mas scol a join, dus ta un total di cuater scol pa e aña aki cu ta e prome si mi no ta hera y mi ta kere cu el a muchanan a goza, nan a mustra creatividad, e maestronan, docentenan, e mayornan cu nos por a mira ta dirigi. Y tambe hopi musica, nos a tuma nota di hopi musica ta algo cu nos ta gusta tambe y sigur un bunita marcha cultural den preparacion celebrando nos himno y bandera cu ta diesocho di maart proximo. Laga nos tur tuma esaki como ehempel, duna soport na bunita marchanan asina y engrandece tambe e fiesta cultural, sigur e fiesta di nos himno y bandera. Pa mi ta honesto ta prome biaha cu mi ta wak e marcha mes. Mi di e biaha ki mi tin cu traha tempo y mi a compromete mi mes tambe cu Paolo School cu mi ta bin y mi no por faya e muchanan. Y sinceramente loke nan a haci akinana, loke e scolnan a pone riba caminda akinan ta increiblemente bunita. Nos cultura, inculcando den muchanan di chikito caba y bo ta wak nan tene cuenta cu tur detayes pa e muchanan. Bo sa, p'e no ta mucho laat, p'e solo, p'e no ta mucho largo, enfin. Y nan ta ta pasando bon. Y y ya, si, si, manera mi ta bisa no, si bo no ta tin e smak mes den celebra nos dia di himno y bandera, despues di awe, sigur sigur bo tine. E tabata increibel, vooral pa wak e muchanan di edad chikito, te esunnan poco mas grandi, con nan ta ta bibe. Bo sa, no ta cos cu, manera ami ta corda tempo ta chikito, nan ta hinca mi den parada, mi ta cana manera cu cara zuur, pasobra ta calor, e muchanan aki tabata gos'e, anto tabata algo Hopi hopi bunita. Mi ta ègt ègt gradisí e skolnan ku a organis'é, e dosentenan, e voluntarionan. No, e ta algu hopi hopi bunita. Pa e marcha aki, kada skol a karga un tema. Den e kaso aki, Kolegio Santa Teresita a bai ku e tema di historia di piskadornan relashoná ku San Nikolas. Rayo di Solo Kleuterschool a representá e tema di Plaka di Aruba i Skol Kaiketio a representá e tema di historia di Indjan Kaiketio. Señor Duffy Kok, eskritor i historiadó di Aruba, tambe a aportá na e kreatividat di e marcha aki. Señor Kok ta elaborá. Nan a aserká mi pa bai duna un charla na Sint Paulus School i ora di trata di mucha hóben den skol mesora mi ta bai. So mi ta gusta duna charla, mi a duna lès na Lago binti aña, mi ta haya falta, asina tambe mi ta gusta bai skol, mi a bai duna charla na Sint Paulus School riba sinku industria, uno ta aloe, oro, fosfat, lago y turismo. Anto dor di esey nan a haya e idea con pa designa nan nan trahe y nan a keda bunita wey, hopi bunita. Mi ta hopi satisfecho. Un mainta sigur cu famianan, hunto cu e muchanan di scol a logra pasa un rato ameno y cuminsa celebra e cultura di Aruba den cuadro cu Aruba su dia di himno y bandera diesocho di maart. Ami ta Petra Iveron pa Telenoticia. Tur luna Horacio Oduber Hospital ta elogia un colega cu ta un forma of otro ta destaca y na februari 2023 a toca turno na Sylvia van der Biezen di Cardiac Care, CCU, riba piso B cuatro. Sylvia mes no ta gusta ta den spotlight, pero e gran aprecio p'e como persona, colega y pa tur loke ta nifica pa su trabou tabata hopi obvio ora di a mira cuanto hende a atende e momento bunita di reconocimento specialmente organisa p'e. Ami ta Sylvia van der Biesen, One Team semper t'ei. Mi a kumsa traha ofisialmente promé di yüni diesnuebe ochenta. Promé ku esei mi tabata tin tres luna di pre-klinis. Na aña 93 mi a pasa pa un otro afdeling, anto 1998 nos a hasi e opleiding di kardiologia. Nos tabatin e tres kardiolognan ku a bin Aruba ku a pusha masha mes pa hasi e opleiding. Lokual mi gusta mas di mi trabou ta. Tempu mi tatin diesdos aña, mi a bisa ku mi ke bira un enfermero. Pakiko? Pasobra mi a lanta un mainta i mi mama tabata malo drumi e kama i komo un mucha nan no ta konta bo muchu. Anto mi a bisa mi kier bira un enfermero pasobra mi kier yuda mi mama. Mi ta kòrda bon, mi a bai para den un huki, anto mi a resa pidi Dios yuda mi pa mi bira un zuster pasobra mi kier yuda un mi mama. Anto Entonces esei tabata algo ku mi no ta lubidá mas. Anto esei a sosodé tambe, dus mi por a yuda mi mama promé ku el a sera su wowonan. Traha den tim ta e kos ku mi ta gusta mas. So nos trabou no ta algo ku mi so tin ku hasi tur kos, pasobra e kos ku ta prinsipal den e trabou di enfermeria ta e kontinuidat, lokual ku ami no a kaba. E siguiente wara tin ku sigui kuné. Anke tin ora e ta un tiki fastioso pa esun ku ta sigui, pero esei ta e realidat. Nos niun por bisa ki ora nos ta bira malo i kiko ta sosodé ku nos salud. Dus esei mi gusta, e teamwork anto. Mi a wòrdu eskohí pa empleado di luna, pero esei ku ta algu ku nunka mi tabata kier. Mi ta un hende masha simpel mes. Mi ke hasi mi trabou, anto pa mi tur hende ta importante. Als je kijkt naar Trusted, dan ben je voor ons ben je gewoon echt een teamplayer, want je doet het altijd samen. Je neemt je verantwoordelijkheid. Uh, je hebt heel veel begrip voor iedereen en heel veel begrip voor de situaties. Uh, mensen voelen zich veilig, krijg ik ook echt terug. En ik denk dat dat heel belangrijk is, dat je iemand bent waar, je op, waar we op kunnen bouwen, maar ook kunnen vertrouwen. Um, nou, dat je getalenteerd bent na al die jaren, dat heb je echt wel laten zien. Uh, je weet van aanpakken. Uh, en je bent gewoon echt toegewijd op patiëntenzorg. Dus voor ons ben je gewoon een ideale nurse. Uh, Sylvia ta un enfermera ku un kurason puru pa su trabou. Su dedikashon pa su pashèntnan ta inmenso. E ta stima su trabou en bo por wak esei. Sylvia ku i ku puntje op de i. Dus esei ta ami. Nos semper t'ei. Y ora nos bolbe nos ta presenta nos segmento internacional. Honduras ta restablece relacion cu China. Tambe Gianni Infantino reeligi como presidente di FIFA. Keda cu nos. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta kòrda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan no haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. Aruba, bo ta bendishoná! Edishon numero sinku ta dia promé di aprel den e sala gigante di Kas di Kultura. Un anochi di goso, renovashon, energia i kosnan bon pa bo kanta a todo pulmon ku Etienne Yarzagaray, Luigi Cortes, Jerrino Baas, for di Kòrsou, Angelique Klooster i Juano Coco, plus Willy Rodriguez for di Hulanda. Entrada ta 40 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Santa Cruz, Esso-ville i na Gallo Rojo. Edishon numero 5 lo ta grandi, esplendoroso i magistral. Djasabra prome di aprel 2023 den Cas di Cultura, Aruba. Bo ta bendishoná! I den un segmento internashonal despues di vários añas, Honduras lo restablesé e relashon ku China. Ademas Merka a publiká e video unda ta mustra kon avion rusiano ta interseptá drone merikano. Ademas, Nicaragua lo tin planea pa suspende relacionnan diplomatico cu e Vaticano y Gianni Infantino a wordo reelegi como presidente di FIFA pa un termino nobo di aña 2023 te cu 2027. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El Pentágono divulgó imágenes de lo que dice es un avión ruso que realiza una intercepción insegura de un dron de vigilancia de la Fuerza Aérea de Estados Unidos en el espacio aéreo internacional sobre el Mar Negro. El video, de una duración de 42 segundos, dado a conocer hoy jueves, muestra un Su-27 ruso acercándose a la parte trasera del dron MQ-9 y comenzando a liberar combustible a medida que pasa. Pues así lo dijo el Pentágono. El ejército estadounidense indicó que abandonó el MQ-9 Reaper en el mar el martes después de que el avión de combate ruso arrojó combustible sobre el vehículo aéreo no tripulado en un aparente intento de cegar sus instrumentos ópticos y expulsarlo del área. Y luego golpeó su hélice. El extracto publicado no muestra eventos antes o después de la aparente confrontación por el vertido del combustible. El secretario de Defensa, Lloyd Austin, y el presidente del Estado Mayor Conjunto, el general Mark Milley, hablaron con sus homólogos rusos sobre la destrucción del dron estadounidense tras el encuentro con aviones de combate ruso. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. El gobierno de Honduras reveló que buscará establecer una relación con China, así lo confirmó en Twitter la presidenta Xiomara Castro. He instruido al canciller Eduardo Reina para que gestione la apertura de relaciones oficiales con la República Popular China, como muestra de mi determinación para cumplir el plan de gobierno y expandir las fronteras con libertad en el concierto de las naciones del mundo, cita el Twitter. Desde la Cancillería aseguran que esta decisión busca que Honduras se posicione en nuevos mercados para generar mayor inversión en beneficio del pueblo hondureño. El gobierno de Castro había expresado su postura de mantener relación diplomática solamente con Taiwán, un territorio autónomo sobre el que China reclama soberanía absoluta. La Cancillería de Taiwán pidió a Honduras a no caer en la trampa de China y tomar la decisión errónea de dañar la larga amistad entre Taiwán y Honduras. Honduras pasa a formar parte de la lista de países centroamericanos como Panamá, Costa Rica, El Salvador y Nicaragua, que rompieron con Taiwán para pasar a establecer relaciones con Pekín. Luego que el Papa Francisco calificó al gobierno de Daniel Ortega como una dictadura grotesca y comparó a su administración con las dictaduras de Stalin y Hitler, la Cancillería de Nicaragua anunció en un comunicado que el Estado considera suspender las relaciones diplomáticas con el Vaticano. El Gobierno de Reconciliación y Unidad Nacional de nuestra Nicaragua, bendita y siempre libre, precisa que entre el Estado Vaticano y la República de Nicaragua se ha planteado una suspensión de las relaciones diplomáticas. Vatican News, el portal de noticias de la Santa Sede, informó que el gobierno de Managua ha solicitado al Vaticano el cierre de sus respectivas sedes diplomáticas. El politólogo Carlos Murillo atribuye a Managua la ruptura diplomática. Históricamente, el, Papa no rompe relaciones, eh, más bien son otros estados que las suspenden o las rompen y expulsan al, al nuncio como em, representante diplomático. Hace un año, el 13 de marzo de 2022, el nuncio apostólico o embajador del Vaticano en Managua fue expulsado y desde entonces las relaciones entre ambos estados se mantienen tensas. Para la opositora Gretel Gómez, la postura del Papa Francisco sobre Nicaragua y los señalamientos del oficialismo a la Iglesia Católica ponen en evidencia la gravedad de la crisis sociopolítica. Desde hace un año, el Vaticano y Nicaragua no intercambian embajadores. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. La aprobación de la reforma de las pensiones de la nueva ley sin pasar por el Parlamento ha provocado una nueva movilización en el centro de París, aquí donde nos encontramos en la Plaza de la Concordia. El presidente Emmanuel Macron ha decidido a última hora no someter a votación el texto aprobarlo gracias a un mecanismo que prevé la Constitución francesa y que permite al Gobierno aprobar leyes sin que sean votadas en la Asamblea Nacional. Temía el Gobierno que la votación fuera negativa. El partido de Macron no tiene mayoría absoluta en la Asamblea y dependía de los votos de la derecha tradicional, de los republicanos, que no les aseguraban en su totalidad el apoyo. Esta decisión, la decisión de aprobar la reforma sin pasar por la Asamblea Nacional, tendrá sus consecuencias políticas para el Gobierno y especialmente Para Emmanuel Macron hay mucho descontento, mucho malestar, tanto entre los partidos políticos como entre los sindicatos. La oposición, tanto la extrema derecha como la extrema izquierda, ya ha anunciado que va a presentar mociones de censura y los sindicatos, los sindicatos anuncian también nuevas movilizaciones en los próximos días, incluso en las próximas horas, como podemos comprobar aquí. La reforma de las pensiones lo que hace es retrasar la edad de jubilación de los actuales 62 hasta los 64 años, una tendencia muy habitual en Europa. En los últimos años hay muchos países europeos que han retrasado la edad de jubilación. Gianni Infantino a worde reelegí komo presidente di FIFA pa un término nobo di 2023 te ku 2027. In accordance with Article 33, paragraph 2 of the FIFA Statutes, the FIFA President shall be elected by the Congress for a period of four years in the year following the FIFA World Cup. Accordingly, the FIFA Congress will today elect the FIFA President for the period from 2023 to 2027. The incumbent FIFA President Gianni Infantino is the only candidate standing for this election. If the delegates of this Congress are in agreement, we will now proceed to the election of the incumbent FIFA president for the 2023 2027 term of office by acclamation. I'm now calling on the Congress to give a round of applause to elect Gianni Infantino as the FIFA president for the period from 2023 to 2027. Den su discurso di aceptacion el a gradici su famia, ekipo y e miembronan di e asociacion. Let me simply thank all of you, my family, my wife, my friends, my team, all of you, the FIFA team, the council team, the committees team, the member associations team, the legends team, all those who, um, who love me, and I know there are so many. And those who hate me, I know there are few. I love you all. Of course, today especially. Ademas a comenta cu ta un honor pa ta presidente di FIFA. President of FIFA is um, an incredible, incredible honor. Um, it is an incredible, incredible privilege as well. And it is also a great, great responsibility. I'm uh, truly humbled and touched by, uh, by your support. And uh, I simply promise you that uh, I will continue serving FIFA, serving football all over the world, serving all 211 member associations of FIFA. Leadership is uh, obviously about uh, listening and learning. Tambe a informa cu e cantidad di ekipo pa cu Mundial 2026 lo subi cu diesseis ekipo mas, mientras cu e Mundial di Futbol di hende muhe lo tin 32 ekipo e aña aki, cu lo wordo hunga na Australia y New Zealand. Telenoticia, mi ta Fabiola Gila Hernandez. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi, pero prome ku nos finalisá nos ta laga abo televidente ku ganador di kategoria 13 pa 17 aña di Un Kanto na Nos Himno i Bandera, Jorien Angela. Pasa un felis anochi i te mañan. Bon nochi. Sí. Yuritera, por favor, keda recorda mi. Mi tambe tin mi voz y kier papia cu bo. Yuritera, por favor, keda valora mi. Mi tambe tin kurason i ta stima bo. Yu di tera, por fabor keda skucha mi. I kòrda ku den mi alma mi ta hiba bo. Yu di tera, por fabor no lubidá mi. Mi ta primintí bo ku semper mi lo kuida bo. Ku e bientu, solo i laman mi lo brasa bo. Ku tur fruta di mi kunuku mi lo alimentá bo. Yu di tera, por fabor no kastigá mi. Mi ta sigurá bo ku henter mi bida mi lo stima bo. Ku tur flor di mi hardin mi lo perfumá.